Dati na Nakamata Report. IFM News. Lokal. Idol Lawrence, come in. Yes, Idol Bernard, may reklamo iti kaawan ti reflectorized signage kadagiti igid ti kalsada nga matartarimaan iti agturong ti sentro ti Solsona. Basar ti report anaawa ti IFM News. Ket ditoy ano saan mo ang makita iti nabutan da iti igid ti kalsada ket ditoy ang posible ang maiabot ka kang runaan na iti rabrabii. Imbatad ti saan na nagpainagan pa ang motorcycle rider nga idinaminsan ket literal anay abot isuna gaputa saan na dagos ang nakita iti paset ti kalsada anay kat iti daytoy agundaway iti ili ti Solsona ket awan pay unay iti silaw iti nadakamat nga area mangnamnama iti kaadwa na sementuenda kuman nga mabiit iti kalsada ngem agpapan kadagitoy ket saan tay pay met kamasarakan iti kontraktor iti daytoy a proyekto ay di mabalim mo nga sa sudon kini apo mayor naking kontraktor ka deto isang kadi. Roger on that, Idol Bernard. Actually, tibay ket diya nagsasalud-sudan tayo kat dagiti agom ubra ijay idi nalabsan ta isudang ngem saan da saping amo. Ikong bibig. Di pa amo na sinot bosda kas dyan. Naman amo da de tangem na didaka lang kayat nga i-shoot deta bosda. Si kamat ano nakas na kumadibos mo katama handa mo nga i-shoot ano kas pagarigan. Amo da deta. Bato-bato sa langit ang tamaan na ibukol anak ko mga rod. Eta delikado no isunat ma-i-shoot ka deta na nakamat nga proyekto na ano kas pagarigan. And for on that, no saan mo pa nga maamuan kini Apo Mayor, mabalin mo mat nga maamuan iti Department of Public Works and Highways. Yun. Roger on that. DPWH. Sinot na kinlugan kasi nagpintas man DJ Lugan na naganan. Kasi nangina nga Lugan DJ nagluganan na. DJ nangi-report. Roger on that. Taga Solsona mo lang. Ubra dyan Solsona siguro. Idol Bernard. Di na kahit matiklo ni Idol Lawrence Okay, go ahead. Magnaadaw Manipod Solsona Ilocos Norte para 99.5 IFM. Idol Lawrence Corpus Martinez Tatak.